Koj twb hnov lawm los yog hais tias koj twb paub lawm los yog koj puas tau paub hais tias nyob rau hauv vòng cà trade forex no nws kuj muaj ib lab bok trade lawv hu hais tias cà trade ດ້ວຍລະບົບ Smart Money Concept na, los yog lawv hu tua nyob hais tias SMC na. Ok, ces no kuv los piav khauj hais tias cà trade ດ້ວຍລະບົບ Smart Money Concept no los yog hais tias lab bok SMC no sib nws ho zoo li cas na yom, puas muaj ua kaj thiab peb yuav xam maj xaj tau kam lais nyob rau vòng cà trade forex no thiab. Ok, ces los peb mus tiv tam thiab peb saib pais na yom, sib nws ho zoo li cas na. Ok, ntawm no ces kuv yuav los twm me ntsis khauj khauj thiab peb kuj yuav twm pais ua ke na hais tias sib nws ho zoo li cas na, vim hais tias nyob rau hauv no no mas nws kuj muaj ntau ntau na, tab sis qhov tseem ceeb ces yog qhov thib kuv nyuam rau peb saib ntawm no nws muaj peb khab tos tseem ceeb qhov no na yom, qhov thib ib, qhov thib ob, thib peb no na. Ces kuv yuav twm me ntsis rau peb mloog uas nws nais pem ntej na, yog hais tias leej twg tsis nkag siab thiab xav paub los kuj rov qab twm ib zaug ntxiv los tias yus twm rau tus ees kom yus nkag siab los mam li mus toj thiab. Qhov twg tsis nkag siab ces comment rau qab no kuv mam los qhia dua thiab los kuj tseem tshuav ntau ntau yam thiab kuv yuav tau update thiab los qhia ntxiv na. Ok na, cà trade ດ້ວຍລະບົບ Smart Money Concept na yom, los tias SMC ແມ່ນການວິເຄາະຕະຫຼາດໂດຍອີງໃສ່ພຶດຕິກຳຂອງເງິນຕະຫຼາດ ຫຼື ກຸ່ມສະຖາບັນການເງິນຂະໜາດໃຫຍ່ ເຊັ່ນ ທະນາຄານ ຫຼື ກອງທຶນ. Cov no cov nyiaj loj thiab lawv coj lông thưn yom, ces nws yog ib qho thiab lawv toob kas khais cov tab laj tsum nqi, toob kas xwb tab laj tsum nce na. Nws zoo ntawm qhov no qhov thiab lawv lông thưn ntau tshaj nyob rau vòng cà forex no na, los hauv tab laj no ທີ່ເປັນຜູ້ຂັບເຄື່ອນລາຄາ na yom, vim lawv muaj nyiaj ntau ces lawv xav kom nqi los nqi, xav kom nce los nce na. Raws li kuv nkag siab thiab kuv xub xam los mus mas lawv hais li ntawd na yom. Ok, ces peb xub xam pais seb ho zoo li cas, yog tias tsis yog no thiab leej twg ho paub ntau tshaj no los ok comment rau qab no los peb kawm mus ua ke na. Ces uas ແທນທີ່ຈະໃຊ້ຕົວຊີ້ວັດ indicator ແບບທົ່ວໄປ SMC ຈະເນັ້ນການເບິ່ງໂຄງສ້າງຂອງລາຄາ ແລະ ສະພາບຄ່ອງ los yog lawv hu tias liquidity na yom. Ib qho ces yog tias ພາສາອັງກິດ lawv hu tas li, los Thaib lawv hais tas li tias liquidity los yog ສະພາບຄ່ອງ los yog hais tias lawv tias ການທີ່ໄປວັນ SL ntau ntau tas zog na, ຄວາມໝາຍli ntawd na yom. Ces uas ເພື່ອຫາຈຸດເຂົ້າທີ່ໄດ້ປຽບ na. Hauv qab no na yom, nws tias ຂັ້ນຕອນການເທຣດດ້ວຍລະບົບ SMC. ການເທຣດ SMC ມັກຈະໃຊ້ການວິເຄາະຫຼາຍບົ່ງບອກເວລາດັ່ງນີ້ na. ຄວາມໝາຍnws xav tau tias koj tsum saib time frame loj mus time frame me thiab nws kuj muaj qhov thib peb yuav kos xwb kos khais van SL TP li ntawd na. Peb mus saib ua ke seb nws zoo cas hauv qab na yom. Qhov thib los yog tias ຂັ້ນຕອນ thib na, ກວດສອບໂຄງສ້າງໃນ time frame ໃຫຍ່ HTF no xav tau tias time frame loj yom, li 4 ຊົ່ວໂມງ los ib hnub ntawd na. ວິເຄາະທິດທາງຕະຫຼາດ time frame 4 ຊົ່ວໂມງ na, los tias 4H no xav tau tias time frame 4 ຊົ່ວໂມງ ຫຼື daily na, ces xav tau tias time frame no ລາຍວັນ los tias hnub no seb tab laj nyob rau ຂາຂຶ້ນ ຫຼື ຂາລົງ hais ntawd ເພື່ອເບິ່ງວ່າເປັນຂາຂຶ້ນ ຫຼື ຂາລົງກ່ອນ. Qhov thib ob hauv qab no ces BOS na, BOS no yog tua nyob xwb na, tab sis tua tem no ces nws yog qhov no yog break of structure na, no ces xav tau tias ໂຄງສ້າງຂອງຕະຫຼາດ na, ໂຄງສ້າງຕະຫຼາດ na. ການທີ່ລາຄາທະລຸ high ເດີມໃນຂາຂຶ້ນ ຫຼື low ເດີມໃນຂາລົງ ເພື່ອຢືນຢັນວ່າແນວໂນ້ມຍັງໄປຕໍ່ໄດ້ na. Qhov thib peb yog CHoCH, yog qhov no mas lawv hu tias CHoCH, tab sis yog tua tem no mas tias change of character na, lawv hais ntawd na. ການປ່ຽນແປງຂອງລາຄາທີ່ທະລຸໂຄງສ້າງຝັ່ງກົງກັນຂ້າມເປັນຄັ້ງທຳອິດ ຊຶ່ງເປັນສັນຍານບົ່ງບອກເຖິງການປ່ຽນທິດທາງຂອງຕະຫຼາດນະ. Qhov CHoCH no yog qhov thib tias tab laj nws ປ່ຽນແປງ nws tsis ua ຂາຂຶ້ນ lawm nws ua ຂາລົງ lawm no ces lawv hu tias CHoCH no yom, li ntawd na. Ces ຂັ້ນຕອນ thib ob na, ກຳນົດຈຸດທີ່ໜ້າສົນໃຈ. Ib qho yog lawv tias order block los tias OB na, OB no. Tua tem no order block tab sis tua nyob ces OB xwb na. ແທ່ງທຽນສຸດທ້າຍກ່ອນທີ່ລາຄາຈະມີການເຄື່ອນໄຫວຢ່າງຮຸນແຮງ ຊຶ່ງເຊື່ອວ່າເປັນຈຸດທີ່ສະຖາບັນການເງິນວາງ order ໄວ້. Order block no yog qhov thib uas ສະຖາບັນການເງິນ los tias lawv cov ກອງທຶນ los cov nyiaj ntau ntau na, ທະນາຄານ nyiaj ntau ntau na, lawv ວາງ order rau qhov no lawm ces txhais tau tias lawv kom nce ces nws nce, yuav kom nqi ces nqi thiab, lawv kom rov qab los txog qhov no los nws los na, qhov mais no ntawd. Kab hauv qab no kab thib ob na, fair value gap, los yog hais tias tua nyob yog FVG na, FVG no. ຊ່ອງວ່າງຂອງລາຄາທີ່ເກີດຈາກການເຄື່ອນໄຫວທີ່ບໍ່ສົມດຸນ los yog tias imbalance no, imbalance no txhais tau tias nws tsis ປົກກະຕິ los yog tias nws tseem seem ib qho me quav ntawd cia no na. ໂດຍລາຄາມັກຈະກັບມາເຕີມຊ່ອງວ່າງ ນີ້ອີກນະເນາະ. ໃຊ້ເຕົ້າເຕຍໜຶ່ງສັງອີຄອມເມກົວນະເຈຍນະ ເຈເຕຍໜຶ່ງຕະກະຫຼອນເຈຍຄອມເຕຍກະປູເລເຕຍກະໂອຄອງຄອມເຈຍຈຸງເທຄອງຂອງລາວກະປູຄອມເຕຍນັ້ນນະ ໃນຄວາມໝາຍນະເນາະ. ເຈລະເຕຍ FVG ນັ້ນນະ ຄວາມໝາຍລະຮູ້ເດີ. ທີ່ເປັນນະເຈ liquidity ລະຍະລະຮູ້ເຕຍສະພາບຄ່ອງນະ ລະໄປເກັບ SL ລະເຕຍວາງ SL ລະຄອມນັ້ນນະ. ຊອກຫາຈຸດທີ່ມີ stop loss ຊຶ່ງຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ຫຼາຍໆ ເຊັ່ນ equal high equal low ລະຍະໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຍອດຈຸດສູງສຸດ ຈຸດຕ່ຳສຸດ ທີ່ໄປວາງ SL ອັນນັ້ນເທົ່າຄອມເຕີນະເນາະ. ເຈລະຢູ່ລໍເກັບຄອມເຕີ ລະຍະເຕຍໜຶ່ງຕະກະຫຼອນເຈົ້າຄອມເຕີ ເຈຄອມເຕີລະຮູ້ເຕຍ liquidity ນັ້ນນະ ລະຍະລະຮູ້ເຕຍສະພາບຄ່ອງເນາະ. ສະຖາບັນການເງິນມັກຈະລາກລາຄາໄປກິນ stop loss ເພື່ອສ້າງສະພາບຄ່ອງໃຫ້ຕົນເອງນະ. ໜຶ່ງຕະກະໝູນເຈໝູນຈອນເດີຂໍ equal high equal low ເນາະ ຈະໝູນຈອນຂໍສູງສຸດຂໍຕ່ຳສຸດເດີ ເຈໄປເກັບ SL ເດີ ນັ້ນເຕຍໜຶ່ງລາກລາຄາໄປກິນ SL ນະເນາະ. ໃສ່ເຕົ້ານີ້ນະ ເຈຄຳຕອບທີ່ເປັນເນາະ ການເຂົ້າເທຣດໃນ time frame ນ້ອຍລະເຕຍ LTF ນະເນາະ time frame ແມ່ນນະ ນາລີ 1 ນາທີ ແລະ 10 ນາທີ ປະມານນັ້ນນະ. ເມື່ອລາຄາມາຮອດ POI ລະເຕຍ order block ຫຼື FVG ນະເນາະ ທີ່ເຮົາມັດໄວ້ໃນ time frame ໃຫຍ່ ໃຫ້ປ່ຽນມາເບິ່ງ time frame ນ້ອຍ ເຊັ່ນ M1 ຫຼື M5 ສຳລັບທີ່ 1 ນາທີ ແລະ 10 ນາທີ ປະມານນັ້ນນະ. ເຈຂໍ້ທີ່ເປັນນະເນາະ ລໍຖ້າໃຫ້ເກີດ CHoCH ໃນ time frame ນ້ອຍອີກຄັ້ງ ເພື່ອຢືນຢັນການກັບຕົວ ການວາງ SL ແລະ TP ວາງ stop loss ໄວ້ຫຼັງ order block ແລະ ວາງ take profit ລະຍະເຕຍ TP ນະເນາະ ໄວ້ທີ່ຈຸດ liquidity ຖັດໄປນະເນາະ. ເຈນຕະນອນນີ້ຄວາມໝາຍລະເຕຍ ໂອນິຍາມໃຫ້ເຈົ້າວ່າການເທຣດດ້ວຍລະບົບ SMC ນະ. ເຈ ກູຢາກໝູຕົວຢ່າງຂອງເນາະ ຕົວຢ່າງທີ່ວ່າໂຄງສ້າງຕະຫຼາດນະ ຕະນອນນະ. ໂອເຄ ຕະນອນຢາກໂຄງສ້າງຕະຫຼາດຍາດເຮົາ time frame 90 ນາທີນະ 90 ນາທີເນາະ. ເຈວ່າຢາເປັນການເຊລະໄມ່ປອນ ໄມ່ເປັນປອນເຕຍໜຶ່ງກູໝູໂຄງສ້າງໄປເທົ່ານັ້ນນະ. ໂອເຄ ຕະນອນນະ ເຈວ່າກູອະທິບາຍມັນຈະເຂົ້າເຄຍໃຫ້ເຕຍໂຄງສ້າງຢູ່ໃນຈານນະ ໂຄງສ້າງນະ ວ່າຕະນອນນີ້ເນາະ ເຈລີເນາະ ເຈລີເນາະໄປນະ ລີເນາະໄປເນາະ ລີເນາະໄປລະ ເຈຂໍລະຮູ້ໃຫ້ເຕຍ ປະຕາເບກ ໃຊ້ສອງໃຫ້ເຕຍ ລະເຕຍ BOS ນະເນາະ ລະເຕຍ break of structure ນະ. ເຈຢາກຄອນເນາະ ຄອນເນາະ ຄອນເນາະນະ ຄອນເນາະນະ ໜຶ່ງເຈໝູເນາະ ໜຶ່ງຖ້າລູຢູ່ໝູລະເຕຍລູເຊຍຊອໝູລູເຊຍຊອ ເຊຍຊອໄປນະ ເຈລະຮູ້ໃຫ້ເຕຍ BOS ນະ. ເຈວ່າຂໍໃຫ້ເຕຍ CHoCH ເດີນະ CHoCH ເດີ ເຈຢາກຂໍວ່າເດີເນາະ ລີຕະນາເນາະ ໜຶ່ງກີ ໜຶ່ງເຈມັນຈະຂະນາ ເຈຈະຂະນາ ເຈໜຶ່ງອຸນເນາະ ເຈໜຶ່ງກີເນາະ ເຈໜຶ່ງຖ້າລູເນາະລະ ເຈຂະນາຢາກຂໍໄປຮູ້ໃຫ້ເຕຍ CHoCH ແລ້ວເຕຍລະ change of character ນະ change of character ເຈຂະນາເດີນະ. ເຈວ່າ order block ເທຍນະ ໂຊ order block ເທຍ ແລ້ວເຕຍ OB ນະ FVG ເທຍນະ ໂຊຂະນາເທຍນະ. ແຕ່ຊິວ່າ ຢາກໄປຢູ່ເກີນນອນມາຊົນເຕົ້າຢານະ ແຕ່ຊິກູວ່າເຄມຊິເຂົ້າໄດ້ຈ້ະນະ. ໂອເຄ ຕໍ່ແມ່ນະ ກູຢາກຊົມນີ້ເນາະ ເນຍ ຊົມນີ້ເນາະ ເຄຍເຕຍ ໂອເຄ ຍົກຕົວຢ່າງ ລີເຮເຕຍ order block ນະ order block ເນາະ ເຈ ລີຕະນອນນະ ໜຶ່ງເຈລະເຈົ້າຂະນາ ເຈໜຶ່ງໝູຂະນາເຊົາ ເຈ order block ເຈວ່າ ໜຶ່ງຢາແທ່ງລຽນເນາະ ແທ່ງລຽນຂະນາ ຂະນາຢາ order block ກໍ ແທ່ງລຽນນະ ໂຊນອນລະອີ່ຫຍັງເກົ່າເທຍ order block ຢາແທ່ງລຽນຂະນາ ແທ່ງລຽນຂະນານະ ໂຊນອນລະກໍຢາເກົ່າເທຍ order block ຢາເອົາແທ່ງເດີເນາະ ແທ່ງເດີເນາະນະ ເດີເນາະ ເຈກູຢາແທ່ງເນາະ ແທ່ງເນາະ ເຮົາວ່າ ຂໍເຕຍ FVG ນັ້ນນະ FVG ເນາະ ເຈໜຶ່ງຢາຂໍເດີເນາະນະ ເດີເນາະ ອໍຕູກະຕື ອໍຕູໄຊທຽນນະ ຫຼືລໍຈິຊິຕີນະ ຈັ່ງໆ ເຂົາສົງວ່າເຈຍເຈ ຂອງຕາຍາຂອງ FVG ນັ້ນນະ ກູມາລີຊູມໄປໃຊ້ຂະເນາະ ຂະເນາະນະ ເດີເນາະແນ່ ໄປປໍເຕຍໜຶ່ງ ອໍຕູກະຕື ລະຍະນອນລໍຈິຊິຕີຫັ້ນນະ ກູຍັງບໍ່ລືມເນາະ ໄປໃຊ້ ແມ່ ຕູກະຕືໂຊນອເທຍ ຕູກະຕືເຮົານອນໜຶ່ງລໍຈິຊິຕີ ເຈ ເຈສັ່ງ ສົ່ງວາງຂະເນາະ ຂະເນາະນະ ເຈລະທຽວໝູຂະເນາະ ຮູ້ເຕຍ FVG ນັ້ນນະ ເຈໜຶ່ງທີ່ລີໝູກະຕະກັງກີລໍ ເຈຕູກະຕືຈຸນຈຸນ ທີ່ຕະກັງກີເຈົ້າຂະເນາະແນ່ ເຈທີ່ລະນອກຂະເນາະລະນະ ນອກຂະເນາະລະ ເຈນອນໃຈຈອງເຈໃສ່ລະເຕຍລູ FVG ນັ້ນຕົວລະ ເຈົ້ານອກລະເນາະ ຄວາມໝາຍນີ້ນະ ເຈວ່າ ເດີເນາະ ມານີ້ຍັງບໍ່ຮຽນເຄຍເຂົ້າໆ ເສຍໜຶ່ງ ຊົ່ວເຂົາເລິກໆ ແລ້ວເຂົານອນເຕົ້າຢາເຕຍ FVG ເທຍ ວ່າ order block ເທຍ ແລ້ວເຕຍວ່າ Change of character los yog CHoCH no yom, tshuav ob ntau yam thiab tsis tau qhia kom nws nkag siab mus tob tob, tab sis qhov no nws yog nib nyam hais tias nws muaj lab book trade dua SMC zoo no na. Ces yog tias leej twg thiab uas xav nkag siab thiab xav paub no ces ok, comment rau qab no thiab pab ກົດ like ກົດ share ກົດຕິດຕາມໄປ, kuv mam los qhia dua thiab kom kuv tso daim video tshiab los peb sawv daws tau kawm tau pom pem ua ke thas thi na. Ces yog hais tias kuv qhia no hais lus tsis nkag siab los tias hais lus ceev los tias tshuav qhov twg thiab uas tsis xab ces thiab tsis zoo los comment qhia thiab pab uas qhia hais tias kom ປັບປຸງ qhov no thiab kuv thiaj paub tias ok yuav kho li cas kom kuv ພັດທະນາ thiab kuv tau update ຄວາມຮູ້ rau peb kawm tau peb ສຶກສາ mus tas li ua ke na. Ok ces kuv mam los qhia dua daim video tshiab hais tias order block thiab CHoCH thiab FVG no nws ho zoo li cas kom sawv daws nkag siab mus tob tob na.